करोतु महोदय। ओके। ओम गुरु ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं तस्मै श्री गुरवे नमः। वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृष्णं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै श्री पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। ओम शांति शांति शांति। हरिः ओम। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। धन्यवादः महोदय। अत्र दृश्यते वा? अत्र सम्यक् अभ्यासः अभवत् इति मन्ये। अग्रे गच्छामः वा? भाषते, जायते, मन्यते तत्सर्वं सम्यक् कृतवन्तः किल? आं महोदय। अत्र कृ धातोः अत्र अभ्यासम् आवश्यकं वा? कृ धातुः न महोदय। न वा? अन्ये अपि? Practice is required. We will do it, Mahoday. Astu. As you said, I wrote it in a separate page. One side Parasmaipade and another side Atmanepati. So daily I go through it now. Parayanam Karaniyam. Parayanam. My Vishnu Sahasranamam now. Dhatoho Sahasranamam. तत्र अन्यत् कार्यमपि कर्तुं शक्यते। तस्य ध्वनिमुद्रणं कृत्वा एतेषां रूपाणां ध्वनिमुद्रणं कृत्वा पुनः पुनः शृणोतु। If you record it in your mobile and keep on listening to it whenever you get time, अथवा पाकं करोति किल तदा अपि एतत् शृणोतु, तदा सम्यक् अभ्यासः भविष्यति। Yeah, I actually memorize slokas like that. तथा एव करणीयम्। अस्तु, इदानीं कृ धातोः आत्मनेपद्यां लट् लकारः कः गायत्री महोदये? Actually, I think Ramesh Mahodaya had sent a PDF. Even that was very useful. Somewhere, like
Yeah, like something like this. Okay. It had everything, all the tables for everything. So I have now kept it in front of my table. एवं वा, सम्यक् सम्यक्, अहमपि पश्यामि महोदयेन किं It was a प्रेषितम्। while ago. I don't know when he sent it. एवं वा, I also got it. रमेश महोदय मामपि प्रेषयतु कृपया। अस्तु, गायत्री महोदये, कृ धातोः। लट्लकारः कृ धातुः। She may not be there. Yeah, I'm there. I'm here. Oh, Ahmed, okay. me. Ah. So that sentences. Good. Okay. Nrityam. Okay. Mahila nrityam kurute. Mahile nrityam kurvate. Mahilaha nrityam kurvate. Tvam kada nrityam kurushe. Yuva kutra nrityam kurvate. Yuyam kada kutra nrityam kurudve. Aham pakam kurve. Avam pakam kurvahe. Vayam pakam kurmahe. सम्यक्। हरप्रसाद महोदय। Yeah. धा धातुः okay. आत्मनेपदी लट्लकार अहम no सह सह धनम दत्ते सह धनम ददाते। सः नास्ति तत्र, द्विवचनं। न सः तौ तौ धनं ददाते। ताः no ते ते न ताः अपि सम्यक् एव। यदि भवान् स्त्रीलिङ्गे वक्तुम् इच्छति तदा ताः। ओके। ताः धनिकः धनिकाः धनं ददते। त्वं धनं दत्से। युवां धनं ददाते। यूयं धनं दद्वे। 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 प्रथमाक्षरः अल्पप्राणः। अल्पप्राणः। दद्वे। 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 तत्र प्रथम एव श्रूयते, महाप्राणः श्रूयते, तथा न। दद्वे। दद्वे। अहं
धनं ददे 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 आवां धनं दद्महे वयं धनं दद्महे। अग्रे प्रिया महोदय वा हर्ष हर्ष महोदय अस्ति वा वदतु महोदय। ओके पाचिका पाकं पचते पाचिके पाकं पचेते पाचिकाः पाकं पचन्ते। त्वं मधुराणि पचसे युवां मधुराणि पचेथे यूयं मधुराणि पचद्वे। अहं मधुराणि पचे आवां मधुराणि पचावहे वयं मधुराणि पचामहे। अग्रे प्रिया महोदय वा निर्मल महोदय वदतु महोदय। अहं बालकः गृहकार्यं कुरुते बालकौ गृहकार्यं कुर्वते बालकाः गृहकार्यं कुर्वते। त्वं गृहकार्यं कुरुसे युवां गृहकार्यं कुर्वते यूयं गृहकार्यं कुरुद्वे। अहं गृहकार्यं कुर्वे आवां गृहकार्यं कुर्वहे वयं गृहकार्यं कुर्महे। अग्रे प्रिया महोदय। त्रायते त्रय धातुः देवः भक्तं त्रायते रामलक्ष्मणौ सीतां त्रायेते देवाः भक्ताः त्रायन्ते। त्वं बालकं त्रायसे युवां त्रायेथे यूयं त्रायद्वे। अहं त्राये अहं बालिका त्राये आवां बालकाः त्रायावहे वयं बालकान् त्रायामहे। बालकान् त्रायामहे। रमेश महोदय वा वदतु महोदय। धा धातुः अन्यत् किमपि वक्तुं शक्यते किल। श्लाघ धातोः वक्तुम् इच्छति वा। शिक्षकः छात्रं श्लाघते शिक्षकः छात्रौ श्लाघयते शिक्षकः छात्रान् श्लाघन्ते। अत्र शिक्षकौ श्लाघेते टू पीपल अप्रिशिएट। शिक्षकौ छात्रं श्लाघयते शिक्षकाः तत्र छात्रस्यापि द्विवचनं कर्तुं शक्यते किन्तु तत्र किं भवति सः the person the karta who is there he should be in dvivachanam. त्वं छात्रं श्लाघसे युवां छात्रौ
श्लाघेते यूयं छात्रान् श्लाघ्ये अहं छात्रं श्लाघे आवां छात्रौ श्लाघामहे अग्रे सुंदरी महोदय। बालकः मातृभाषां सम्यक् भाषते, बालकौ मातृभाषां सम्यक् भाषेते, बालकाः मातृभाषां सम्यक् भाषन्ते। त्वं संस्कृतं सम्यक् भाषसे, युवां संस्कृतं सम्यक् भाषेते, यूयं संस्कृतं सम्यक् भाषद्वे। अहं मातृभाषां सम्यक् भाषे, आवां मातृभाषां सम्यक् भाषावहे, वयं मातृभाषां सम्यक् भाषामहे। अग्रे गच्छामः वा? महोदय आं महोदय। एकः सन्देहः अस्मि अस्ति। अस्ति suppose there is a word a dhatu which is ubhyapade, so it can be conjugated both in parasmayapade and atmanepade. Is there any can you okay, what is there any difference in translation? न महोदय, इदानीं तत् कृ धातुः अस्ति किल, तद् उभयपदी एव किल, करोति इत्यपि वदामः, कुरुते इत्यपि वदामः। तत्र कः भेदः दृश्यते? So न भेदः। At this level, that difference we may not understand. When you go very deep into Vyakaranam, that time, then we can worry about those things. Okay, so at this time, for us, there is no difference in meaning between these two padis, these two variations. Okay, all right. Dhanyavada. Da dhatu asti, tatrapi dadati ityapi roopam asti kila. Atmanepadyam datte dadate dadate iti roopani. Yeah. Okay. अन्येकं प्रश्नम् अस्ति। प्रश्नः अस्ति। सुन्दरी महोदय वाक्यानि भाषा द्वितीया विभक्ति but shouldn't it be in saptami vibhakti? पुनः सुन्दरी महोदये पुनरेकवारं भवत्याः मातृ I said बालकः मातृभाषां सम्यक् भाषते. So that should be the matrabhasham should be in saptami, right? न तथा न महोदय, मातृभाषां सम्यक् भाषते, तत् सम्यक् एव। यदि सप्तमी आगच्छति कथं भवति वदतु? अहं संस्कृते सम्यक् वदामि। संस्कृते, in Sanskritam I speak well, like that, no? Yes. If you translate it into English, then you may find the difficulty. So in Hindi also, how like, will you say? in Hindi also we'll say like that only. मैं संस्कृत भाषा में अच्छी बात करता हूँ। भाषा में। हाँ, भाषा में बात करता हूँ। भाषा को
ऐसे नहीं, we can't say. That will be odd. We can't say संस्कृत भाषा को अच्छी बात करता हूँ. That is very odd. Oh, एवं वा. Sanskrit yam will come, no? भाषा. That's what I said. अत्र दोषः नास्ति महोदय. एतत् सम्यक् एव. Okay. But both can be used, right? Saptami also can be used. Okay. Thank you. हीना महोदये, भवती वक्तुम् इच्छति वा? 1 minute. सा गुरुं सेवते. It's okay. ते गुरु सेवते. ताः गुरु सेवन्ते. त्वं गुरुं सेवसे. युवां गुरुं सेवते. गुरुं सेवते, सेवाते, एवं किल? सेवते, सेवेते, सेवन्ते. सेवसे, सेवेथे, एवं. Right? आवां गुरुं सेवेथे. युवां गुरुं सेवेथे. यूयं गुरुं सेवद्वे. अहं गुरु सेवे. आवां गुरु सेवावहे. वयं गुरु सेवामहे. अन्यः कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? अग्रे गच्छामः वा? अग्रे गच्छामः. अत्र किम् अभवत् गतकक्ष्यायाम्? अत्र आस् धातुः इति लेखनीयम् आसीत्. तद् टङ्कणदोषः अपि अभवत्. ममापि अस् धातुः इति मयापि पाठितं. क्षम्यताम्. तत्र आस् धातुः उपवेशने. आस् उपवेशने इत्युक्ते टु सिट्. तदा आस्ते, आसाते, आसते इति रूपाणि भवन्ति. अवगतम्? स्लैड्. आसते. आसते, आसेते, like that. न एतत् रूपं तत्र अस् धातुः तस्य रूपं अन्यदस्ति. Yeah. As will be different. As will be like sevate. आस्ते, आसाते, आसते इति आस् धातोः रूपम्. Okay. अस् धातोः कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? अस् अस्ति. तस्य सन्ति. असि. मॉम. न श्रूयते महोदये. किञ्चित् शब्दः श्रूयते. अन्य कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? शिक्षकः गृहे अस्ति. अस्ति तु परस्मैपदी. अस्तु वदतु. This is परस्मैपदी I am speaking about. अस्तु वदतु. शिक्षकौ विद्यालये स्त. शिक्षकाः विद्यालये सन्ति. त्वं विद्यालये असि. युवां विद्यालये स्थ.
यूयं विद्यालये स्थ। अहं विद्यालये अस्मि। आवां विद्यालये स्थ। अहं विद्यालये स्मः। वयं विद्यालये स्मः। वयं वयं तदनन्तरम् आत्मनेपथ्यम् इदानीं आत्मनेपथ्यम् आत्मनेपद्यां भूधातुः किल भवति। ओके कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? न श्रूयते। अस्तु अग्रे गच्छामः। इदानीं लृट् लकारः तस्य रूपाणि। कः वदति? गायत्री महोदये। गायत्री महोदये। अस्मि अस्मि। ओके बालकः शिक्षकेन सह भाषिष्यते। बालकौ शिक्षकेन सह भाषिष्येते। बालकाः शिक्षकेन सह भाषिष्यन्ते। त्वं केन सह भाषिष्यसे? त्वं श्वः विद्यालये भाषिष्येते। त्वं वा? युवां न युवां युवां श्वः विद्यालये भाषिष्येते। यूयं कदा विद्यालये भाषिष्यद्वे? अहं जननी सह भाषिष्ये। जनन्या सह। जनन्या सह सारी अहं जनन्या सह भाषिष्ये। अयं अनुजाया सह भाषिष्यावहे। आवां अनुजया सह भाषिष्यावहे। आवाम् वयं अग्रजया सह भाषिष्यामहे। अत्र अग्रजया सह स्त्रीलिङ्गम् अस्ति चेत्, पुंलिङ्गम् अस्ति चेत्
अग्रजेन. अग्रजेन. ओके, वयम् अग्रजेन सह भाषिष्यामहे. अस्तु. हरप्रसादः जन् धातुः जन् to born, to be born. Ramah श्वः जनिष्यते. रामौ श्वः जनिष्येते. पाण्डवाः श्वः जनिष्यन्ते. एक प्रश्न अस्ति. So it means they will be born tomorrow or later. Yeah, भविष्यत्काल. भविष्यत्काले सः इदानीं हरप्रसाद महोदयः द्रष्टा अस्ति. सः तपस्यां कृत्वा जानाति कः कदा महोदय. Okay. धन्यवादः महोदय. I was confused. Okay. You can use it like generate also, to generate some idea or to generate. जन् धातोः तथापि अर्थः अस्ति. Okay. Shall I continue? आम् महोदय. Okay. त्वं श्वः पाठशालां शीघ्रं जनिष्यसे. न महोदय. You go early, quickly to the school tomorrow. जन् धातोः अर्थः कः? Oh, I'm sorry. I mistook it. I'm sorry. Yeah, जन् धातु. To be born. अत्र जन् धातोः अर्थः to be born, to become एवं. Yeah. श्वः त्वं श्वः I can just say जनिष्यसे. युवां श्वः जनिष्येते. यूयं श्वः जनिष्यद्वे. जनिष्ये. अहं जनिष्ये. अहं सोमवासरे प्रातः काले जनिष्ये. आवां नवयुगान्. किमर्थं दिवाकाले नास्ति महोदय? किमर्थं सोमवासरे प्रातःकाले एव? सोमवासरः बहु प्रशस्तदिनः. ओ एवं वा? अस्तु अस्तु. ओके. आवां
bhavam janishyavahe vayam janishyamahe. Samyak. Agre? Harsha Mahoday? Man dhatu is thinking, right? Is it manas? Mahoday? Huh? The meaning for man is manas. To think, right? Mahoday? Mananam tasya evam. मन तत्र ज्ञानार्थः इत्युक्ते टु बिलीव् अथवा टु अंडर्स्टैंड टु नो एतत् सर्वम्. I see. टु थिंक मननं निधिध्यासनं मननं तत् सर्वं वदन्ति किल. Yoga, if you go to Yoga Sutras, tatra mananam nididhyasanam dhyanam tatsarvam vadanti. Evam. Mananam ityukte chintanam. Punah punah. Tasya vishaye. Dhyanam karomi. Karo, yeah. To understand also. Samyag avagamanam tathapi vaktam shakyate. Okay. बालकः स्वः गृहकार्यं मंस्यते. बालकौ स्वः श्लोकान् मंस्यते. बालकौ स्वः श्लोकान् मंस्यन्ते. तत्र बालकौ इति बहुवचने नास्ति महोदये. बालकाः स्वः श्लोकान् मंस्यन्ते. त्वं स्वः गृहकार्यं मंस्यसे. युवां स्वः श्लोकान् मंस्येते. यूयं स्वः अभ्यासं मंस्यद्वे. अहं स्वः गृहकार्यं मंस्ये. आवां स्वः अभ्यासं मंस्यावहे. वयं स्वः श्लोकान् मंस्यामहे. हिना महोदये. हिना महोदय. I will. Yeah. 1 minute. Can we say sa modakam drashtum modate? Yeah. Društva. Sa modakam društva modate. अत्र लृट् लकारः महोदय. लृट् लकारः मोदिष्यते. ओके. सा मोदकं दृष्ट्वा मोदिष्यते. ते मोदके द्रष्टुं मोदिष्यते. ताः मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्यन्ते. त्वं मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्यसे. युवां मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्येते.
मोदिष्येते यूयं मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्यद्वे अहं मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्ये अहं मोदिष्ये आवां मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्यामहे वयं मोदकान् दृष्ट्वा मोदिष्यामहे। सम्यक्। अग्रे निर्मल महोदय वा? आम्। बालकः अर्चकः देवं वन्दिष्यते। अर्चकौ देवं वन्दिष्येते। अर्चकाः देवो वन्दिष्यन्ते। त्वं देवं वन्दिष्यसे। युवां देवं वन्दिष्येथे। यूयं देवं वन्दिष्येद्वे। अहं देवं वन्दिष्ये। आवां देवं वन्द्यावहे। वन्दिष्यावहे। वन्दिष्यावहे। वयं देवं वन्दिष्यामहे। सम्यक्। अग्रे सस्य बीजात् सस्यं जनिष्यते। सम्यक्। बीजात् सस्यं जनिष्यते। सस्ये बीजाभ्यां। सम्यक्। सस्ये बीजाभ्यां जनिष्येते। सस्यानि बीजेभ्यः जनिष्यन्ते। बीजात् बीजाभ्यां बीजेभ्यः। बीजेभ्यः। I want to say you will become a family man later. So tvam परिवार फैमिली मैन इत्युक्ते विवाहितः किल? ओके। त्वं विवाहितः जनिष्यसे। तत्र जनधातुः तादृशप्रयोगः सम्यक् न भविष्यति। Become will not be applicable in that case. भवति भूधातु भवति भविष्यति। ओके। त्वं कृषकः जनिष्य that also you न can say. अत्र मध्यमपुरुषः किल? कृषकः प्रथमपुरुषः भविष्यति, अतः मध्यमपुरुषे त्वम् एव। No, I meant to say you will become a farmer, so that is also not applicable in Janish case, right? That will be bhavati. Tvam tvam न tada vaktum न शक्यते।
त्वम् उत्तमछात्र जनिष्यसे. उत्तमछात्रं Because Guru is giving a Shishya new life and new, or maybe a Dvij. तथा वक्तुं शक्यते. तुम वैद्यः जनिष्यते जनिष्यसे. न You will become a doctor. भविष्यति भविष्यसि तथा एव. जनिष्यसे इति जनि प्रादुर्भावे. Will become means bhavishyase. You will become, then it will be bhavishyase. Okay. Okay. त्वं सस्यं जनिष्यसे तथा वक्तुं शक्यते वा? वृक्षं बीजात्. तत्र मध्यमपुरुषप्रयोगः महोदय. ओके मध्यम. ओके मध्यमपुरुष, then it will be just त्वं पुत्रं जनिष्यसे. अत्र जनिष्यसे इत्युक्ते अधिकप्रयोगः नास्ति तस्याम्. okay. त्वं जनिष्यसे एवमेव वक्तुं शक्यते. Okay. त्वं जनिष्यसे, युवां जनिष्येते, यूयं जनिष्यद्वे, अहं जनिष्ये, आवां जनिष्यामहे, वयं जनिष्यामहे. अग्रे रमेश महोदय वा? महोदय. महोदय आस् धातोः वक्तुं शक्यते अथवा अधि धातोः. अस्य वक्तुम् इच्छति वा? बालकः स्वः श्लोकम् अध्येष्यते. बालकौ श्लोकम् अध्येष्यते. बालकाः श्लोकान् अध्येष्यन्ते. त्वं श्लोकं सः अध्येष्यसे. युवां श्लोकान् अध्येष्यते. यूयं श्लोकान् अध्येष्यद्वे. अहं स्वः श्लोकम् अध्येष्यते. अध्येष्ये अहम् आवां श्लोकौ अध्येष्यामहे. वयं श्लोकान् अध्येष्यामहे. अग्रे सुंदरी महोदय. बालकः आगामी सप्ताहे गृहकार्यं करिष्यते. बालकौ आगामी सप्ताहे गृहकार्यं करिष्येते. बालकाः आगामी सप्ताहे गृहकार्यं करिष्यन्ते. त्वं आगामी मासे गृहकार्यं करिष्यसे. युवाम् आगामी मासे
गृहकार्यं करिष्येते। यूयम् आगामि मासे संस्कृतपाठनं करिष्यद्वे। अहम् आगामि वर्षे संस्कृतपाठनं सम्यक् करिष्ये। आवाम् आगामि वर्षे संस्कृतपाठनं सम्यक् करिष्यावहे। वयम् आगामि वर्षे संस्कृतपाठनं सम्यक् करिष्यामहे। सम्यक्। अग्रे अग्रे गच्छामः वा? Mahodaya, are we going to use this Abhyasa Pustakam today? एकवारम् एतत् सर्वं दृष्ट्वा लोट्लकारमपि कृत्वा तदनन्तरम् अग्रे गच्छामः। Because there was a note from Bhanu Mahodaya. Yeah, okay. Samyak, Mahodaya. अत्र अभ्यासम् आवश्यकं वा? लोट्लकारे आत्मनेपद्याः लोट्लकारः। न महोदय। महोदय। आवश्यकं वा? झटिति वक्तव्यं। न आवश्यकं वा? अस्तु अग्रे गच्छामः। आस् धातोः एतानि रूपाणि तत् अनन्तरम् अभ्यासं कुर्वन्तु। अत्र कृ धातोः कुरुतां, कुर्वातां, कुर्वतां, करवावहे, करवामहे, करवै, करवावहै, करवामहै। Karavavahai. Shall I take any other? आम् महोदय। जननी भिक्षुकाः अन्नं दत्ताम्। भिक्षुकाय अन्नं दत्ताम्। महिले ह्यः भिक्षुकाय भोजनं ददताम्। महिलाः निर्धनाय धनं ददताम्। युवां निर्धनाय उपहारं दत्स्व। युवां ह्यः पर्ह्यः भिक्षुकाय भोजनं ददाताम्। यूयं भिक्षुकाय अन्नं दध्वम्। अहं वृद्धाय शाटिकां ददै। आवां वृद्धाय शाटिके ददावहै। वयं वृद्धाय प्लूरल् शाटिकाः। वृद्धाभ्यः शाटिकाः ददामहै। शाटिकाः ददामहै। तत्र
वदतु महोदय. Yeah, the second one should be vruddhe, right? तत्र तदेव वक्तुम् इच्छामि. तत्र वृद्धाय इत्युक्ते पुंलिङ्गः भवति. भवती शाटिकां वृद्धायै ददाति किल? वृद्धायै. ओके. तदा किं भवति? द्विवचने किं भवति? वृद्धाभ्यां. बहुवचने? वृद्धाभ्यः. वृद्धेभ्यः. वृद्धाभ्यः. स्त्रीलिङ्गमस्ति किल, अतः वृद्धाभ्यः एवं. But no, the dvivachanam is for the karta, right? Vayam avam. Avam. So avam we gave to the old lady. It can be in singular also, right? तथापि वक्तुं शक्यते. If you are using dvivachanam, then वृद्धाभ्यां. Correct. अग्रे गच्छामः वा? हरप्रसादः. Oh, okay. Lang lakara. Okay. Shall I try? Mahoday? Okay. Okay. I will try kamp. Kamp, to shake. It is an Atmanepadi word. Shvaha, no, hyaha, vrukshaha, shaha, vrukshaha, akampata. Gata saptahe vruksho akampetam. Gata varshe vrukshaha akampanta. Akampanta. अग्रे हर्षा महोदय. बालकः यः चलनचित्रम् ऐक्षते. बालकौ यः चलनचित्रम् ऐक्षेताम्. बालकाः यः चलनचित्रम् ऐक्षन्त. हिना महोदय. जननी अनाथ आश्रमाय धनम् अदत्त. जनन्यौ अनाथ आश्रमाय धनम् अदत्ताम्. जनन्यः अनाथ आश्रमाय धनम् अददत्. त्वम् अनाथ आश्रमाय धनम् अदत्ताः. युवाम् अनाथ आश्रमाय धनम् अददाथाम्. यूयम् अनाथ आश्रमाय धनम् अददध्वम्. Adadhvam. Acha, means the is also half. Yes. Yeah, okay. Aham anath ashramay dhanam adadi. Adadi will. Adadi. Samyak. Anath ashramay dhanam adadvahi. Yuyam anath ashramay dhanam adadmahi.
ददाहि यूयं नास्ति तत्र अहम् आवां वयं वयम् अनागतनम् अदद्महि अददि अदद्वहि अदद्महि अदद्वहि महि। अग्रे निर्मल महोदय। ओके जननी रोटिकाम् अपचथाः no sorry that should be pratham purusa apachat jananyo अपचत लङ् लकारः अस्ति किल अतः आम् अपचत जनन्यो रोटिकाम् अपचेताम् जनन्य रोटिकाम् अपचन्त then त्वं रोटिकाम् अपचथाः यूयं रोटिकाम् अपचेताम् युवां क्षम्यते युवां रोटिकाम् अपचेताम् यूयं रोटिकाम् अपचध्वम् अहं रोटिकाम् अपचे आवां रोटिकाम् अपचावहि वयं रोटिकाम् अपचामहि। अग्रे प्रिया महोदय। वन्द् धातु वन्द् उत्तमपुरुष महोदय प्रथमपुरुषे वदतु। शिष्यः ह्यः अवन्दत शिष्ये अवन्देताम् शिष्यः शिष्यौ अथवा शिष्या शिष्ये शिष्यः शिष्यौ शिष्याः अवन्दत अवन्दन्त अवन्दन्त अवन्दत अवन्देताम् अवन्दन्त अवन्देताम् अवन्दन्त त्वं गुरुम् अवन्दथाः यूयं युवां गुरुम् अवन्देताम् यूयं गुरुम् अवन्दध्वम् अहम् अवन्दे आवाम् अवन्दावहि वयम् अवन्दामहि। सम्यक्। अग्रे सुन्दरी महोदय। स्वः श्वः नास्ति लङ् लकारः ह्यः ह्यः बालकः अवन्दत वन्द धातु सा उक्तवती किल अन्यत् किमपि पच्चे अथवा कृ धातोः तद् वदतु। जननी नैवेद्यम् अकुरुत जनन्यै जनन्यौ ह्यः पायसम्
Akurvatam. Akurvatam. Ah. Jananyah ह्यः पायसम् अकुर्वत. Akurvata. Akuruta. Akurvatam. Akurvata. अकुर्वत. त्वं पायसम् अकुरुताः. Akuruthaah. अकुरुताः. Tha. Mahapranam. था आवां अत्र त्वं युवाम् अस्ति किल? त्वं भोजनम् अकुरुताः. युवां भोजनम् अकुर्वाताम्. यूयं भोजनम् अकुरुध्वम्. यूयं भोजनम् अकुरुध्वम्. अकुरुथाः अकुर्वाथाम् अकुरुध्वम्. अकुरुध्वम्. प्रथमपुरुषे किम् आसीत्? अकुरुत अकुर्वाताम् अकुर्वत. अकुरुत अकुर्वाताम् अकुर्वत. अत्र मध्यमपुरुषे अकुरुथाः अकुर्वाथाम् अकुरुध्वम्. अकुरुध्वम्. इदानीम् उत्तमपुरुषे अहं ह्यः पायसम् अकुर्वि. आवां ह्यः पायसम् अकुर्वहि. वयं ह्यः पायसम् अकुर्महि. This is lan lakara, right? आम् महोदय. अकुरुता अकुर्वाताम् अकुर्वत. अकुरुथाः अकुर्वाथाम् अकुरुध्वम्. अकुर्वि अकुर्वहि अकुर्महि. एवं. Right. But then how come Sundari Mahoday use hyaha? Hyaha only. No, yesterday. Yesterday I did. No, Shwaha is, oh, correct. Shwaha is tomorrow. Okay. क्षम्यताम्. अस्तु, अग्रे गच्छामः वा? सुभाषितानि सः कार्तिक् महोदयः पाठयति. सः इदानीम् आगतवान् वा? नास्ति इति मन्ये. अस्तु, तत्पर्यन्तम् एतत् सर्वं कुर्मः. एतद् अभ्यासं यदस्ति तत् सर्वं तत्र प्रवेशपुस्तके परीक्षा प्रथमपरीक्षायाः स्वीकृतः. This is the exam paper given in the Pravesha book. Jhatiti vaktavyam. You should not take more time. Astu. Gayatri Mahodaye. Apanikah shop. Apanikah shop va? Shopkeeper. Shopkeeper, sorry. Shopkeeper. Snusha? Pullinga. Snusha. I can't get it. Snusha, daughter-in-law. Daughter-in-law, okay. Tarnakah? Tarnakah. No idea. Calf. Baby, that calf. Oh, cow. Okay. Cow. Baby Cow. of cow. Calf. Tarnakah. Baby of the cow. Shoulder. Curry.
Haraprasad Mahodaya vadatu. Which one, Mahodaya? Skandhaha. Skandaha. Skandaha is it shoulder? Shoulder. Samyak. Yeah, shoulder. Januhu is knee. Ramaskandam. Hanumantam, you say, no? Correct. Every day, every night. Yes. Before going to sleep. Yes. Yeah. Januhu is knee. Anguli is. Januhu. Oh, I'm sorry. Janu. Janu is Namaskalinga Shabda. Is knee. Anguli is the fingers. Janu is oh, I'm sorry. Scale. Go ahead. Anguli is one finger, right? Anguli, finger. Finger, not fingers. Is it one finger or fingers? Ekanimisham. Janu ityukte Mahodaye. Knee. Your Janu Shirsasanam. Have you heard about it? If you do yoga, you will be knowing well. Yes, yes. Another word is Ajana Bahu. Ajanu Bahu ityukte kimartha? Kahartha? His hands are as long as reaching the knee. Samyak. Now, is Anguli means one finger only? Anguli, Angulyo, Angulyaha. Okay. Okay. Ikaranta Strilingaha. Anguli Shabdaha. Anguliyakam. Yeah. Agre. Niryasaha. Niryasaha ityukte? Is it exit? Is it exit? That some glue or gum, something is there, no? Oh, okay. Agre. Come again, please. Glue. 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 Okay. Glue. Glue. Yeah. Niryasaha. Okay. Utpitika is a seat. Delhi. Seat nasti. Seat is Utpitika ityukte table. Table. I'm sorry, what is that? Table. Table. Oh, yeah. Table. Correct. Table. And Delhi is the threshold. And the Sopanam is the stairs. And Samarjini is something to sweep. Broom. Broomstick. Broom. Idani. Dustbin. Sambarjini. Dustbin. Not dustbin. Broom. No, I went to the next question. Samskrita words. You should be fast, no? Exam, you can't keep on. Dustbin. Avakarika. Avadanika. Avakarika. Avakara Kandala. Darpanaha. Pillow. Darpanaha. Fast. Pillow. न जानामि. कोऽपि वक्तुं शक्यते वा? Pillow. Upadhanam. Upadhanam. Okay. Sevaphalam. Sevaphalam. Rose. Rose is. I forgot. Patala pushpam. Patala pushpam. Patala pushpam. Patala pushpam is Patala pushpam is rose, Mahodaya. Bucket. Droni. Grindstone. Grindstone. Pattaha. No. Grindstone is ulukhalam. Oh, I thought that was grinder in the book. I remember like grindstone ityukte those days they used to
grind, no? Yeah. In that. Like I remember it very well, Mahodaya. In the book, it was given it as Ullukalam is also grinder and Peshana Yantram is also grinder. Oh, Peshana Yantram, see, grinder is Peshana Yantram. Yantram. Atra grindstone iti dattamasti. That was given as Pattaha, if I'm not wrong. One moment. Let me look at it. Please check. Because I read it over the weekend only. Okay. Ladle? Darvi. Darvi. Cucumber? Ulukam. Urvarukam. Onion? Urvaruka. Onion? Palandu. Palandu. Without which these days people cannot cook. Ash gourd. Okay. Ash gourd. So what Palandu? Palandu is onion. Oh, okay. In our childhood, we never ate onion. Ash gourd. Pushpandam. Kushmandakaha. Kushmandaha. Father-in-law. Shvashuraha. Shvashuragruhaha Swargatulyo Naranam. अस्ति किल? इदानीं कार्तिक महोदय आगतवान् सुभाषितानि पाठयति वा महोदय? नमस्ते महोदय। सुभाषित उपकारेषु यत् साधु एतद् अस्तु यच्छति तदेव स्वीकरोतु। आचार्यात् पादं शिष्य स्वमेधया पादं स ब्रह्मचारिभ्यः पादं कालक्रमेण च। अत्र कोऽपि वक्तुं शक्यते वा? संस्कृतम् आङ्ग्लभाषायाम् अस्ति अत्र। So who would want to volunteer for this? I will try. Okay. Sanskritam. First of all, do a Padacheda. Padacheda ekam. Okay. Acharya. From the Acharya. No, Padacheda. First do a word by word. I mean, letter by letter. No, word by word. Word splitting. Padachedaha. Padasya chedanam karaniyam. Everybody should mute. Acharyat. Padam. No. Padamam datte. That is Padam Adatte. Padam Adatte. Padam Shishyaha Swa Medhaya. Okay. Padam Sa Brahmacharibhyaha. Padam Kalakramena cha. Okay. Padam is 1 quarter. Padam is 1 quarter. You're right. Padam is 1 quarter. Correct. Yeah. So from the Acharyat, from the teacher, Adatte. That he gives. So 1 quarter is given from the teacher. Atra kinchit
किञ्चित् विषयं पश्यन्तां सर्वे आचार्यात् इति अस्ति आचार्यात् कविभक्तिः पञ्चमी चतुर्थी विभक्ति चतुर्थी विभक्ति पंचमी विभक्ति पंचमी विभक्ति आचार्य. So 1/4 of we get from the Guru. Acharyat Adatte. Datte is giving. Adatte is receiving. Receiving. So, Acharyat Adatte. Yeah. From the Acharya, we are receiving something. Yeah. 1/4. 1/4. 1/4. Acharyat, we get 1/4 of something. That is what the first Right. 8 means. Correct. Padam Shishya Swamedhaya. 1/4, the Shishya gets 1/4 from his Medhaya means his brain, his intelligence. Medhaya. Atra kim bhavishyate? Medhaya is his Medha Shakti. His Swa is a upasarga. Medhaya. Medhaya is intelligent. Intelligence. Medha Shakti. Yeah. Swa Up to is 1/4. self-intelligence. No? Self-intelligence. Yeah. Okay. Padam sa brahmacharibhyah. Okay. 1/4 sa brahmacharibhyah from his associates. Peer group. Peer group. Iti vaktum shakyate. Yeah. Okay. So one thing to note here is brahmacharibhyah. Brahmacharibhyah ka vibhakti asti. Vibhakti It will be 4. No. Panchami vibhakti bahuvachanam. Brahmachari, he is a student. Correct. So ekanimisha. Idanim Hina Mohode, Haraprasad Mohode, Gayatri Mohode, Uchchata. This line somebody else can try. Sundari Mohode, Vaktum Ichchadiva. Which one, Mahodaya? Yes. Sabrahmacharibhyah. Brahmacharibhyah. From the peer group. From the peer group. Kimartam from the peer group. 1/4 of the learning takes place. Kimartam Panchami vibhakti bahuvachanam. Pratama Purushaha. So I can also say it as brahmachari bihi saha, from with, when he is doing an abhyasa with the brahmachari, he receives something for. So that is sabrahmacharibhyah. Brahmacharibhyah. Okay. One question. Sundari Mahodaya used the word Pratama Purusha. I don't follow that. It is not Pratama Purusha. It is a plural, no? I said bahuvachanam. Bahuvachanam. Yeah, but you said you used the word Pratama Purusha. That is a third person. No, Pratama Purusha is not there here. Mahodaya, Pratama Purusha uktavati va? Yeah. Which was that? Where was the Pratama Purusha? Where did you see the Pratama Purusha? For the third person, no? No, that Purusha is for only for a
verb. That's right. That is the dhatu She told or only for that brahmacharibhyah. She told it is Pratama Purusha Bahuvachanam Panchami Vibhakti. No, that would not be right. That would Right. not be right. Mahoday. That will be brahmachari bahuvachana eva. Brahmachari is the pradipadikam. Purusha atra na bhavishyati. Purusha comes only with the verb, that is a dhatu. Dhatu yatra bhavishyati. Tatra tiganta rupe eva purusha bhavishyati. Pullinga Bahuvachanam. Tatra brahmachari, tatra brahmani charati iti brahmachari. Brahmacharin. Brahmacharin. Purusha is always with Kriyapadam. It's not to be used with this one. So Vibhakti Vachana, Purusha Vachana. No, she should have told Pullinga, right? Pullinga Pulling. Bahuvachana Panchami Vibhakti. Yeah. Brahmacharin. That's what she meant perhaps. Pullinga. Pullinga. Purusha na Pullinga. Astu. Astu. Next, the last pada who wants to try? Priya Mohoday karishyati va? Mohoday. Padam kalakramena cha. Agrime, the padam, the last part. With time, you gain. With the time. Why do you say it is with the time? Samskrita Bhega vadatu. Kim bhavishyate, kim vibhakti, Kalakramena. Kramena. Tritiya vibhakti. Tritiya vibhakti bhavishyati. Tritiya vibhakti vachana. Napumsakalingam. Ekaramsha Gayatri Mohoday. Priya Mohoday. Kalam is Napumsakalingam. Napumsakalingam Ekavachanam Tritiya vibhakti. Tritiya vibhakti. Padam Kalaha. Mahoday, ekanimisham. Kalaha iti Pullinga shabdah eva. Kalaha Pullinga shabdah. Tatra Kalakramena Kala Pullinga shabdah. Bhavati Kalaha Kramena iti Dvepade na kartum shakyate atra. Samasam bhavishyati Kalakramena ekapadam eva anusarama. Samyak va Mohoday? Mohoday. So Kalakramam is Napumsakalingam or Pullingam Mohoday? Kalakramah. Tatra Napumsakalingah nasti kila. Pullingam. Pullingam eva. Kalakramah. Kramena kramabhyam kramaihi ityagacchati kila. Okay. I thought Kalakramam, so it will be Napumsakalingam, I thought. Yeah, Kalakramah. Dhanyawad Mohoday. Kalasya kramaha iti bhavishyati kila Mohoday? Kalasya kramaha kalakramaha kalakramena padam bhavishyati. Priya Mohoday ekvaram purna vadishyati va? Mahoday na shrunodi. Purnam Samskritena vadatu. Angla bhashayam vadatu. Chinta nasti. Okay, the first quarter of whatever you learn it from your acharya, and the remaining quarter, the second quarter, you learn it from your through your self-intelligence, through your self-effort and intelligence. The third quarter, you learn it from your fellow students, and the last part of it, you earn it through with time.
with time or experience. With their own experience, yeah. With the own experience. This is what we get out of this. So if the entire learning of a lifetime is to be taken, 1/4 we receive is received from the acharyas and the gurus. Padam swamedhaya chintitva mananam kritva shravanam mananam nididhyasanam iti vedadhyayanam bhavishyati. Shravanam, acharya shravanam. 1/4 comes from there. Manana nididhyasane ekapadam bhavishyati. Padam from the peer group. Sabrahmacharibhyah, sapatinaha, ityadibhihi. Kalakramena, as time moves along, yada vayam anusaranti jivane tada sikishyanti janaha. Iti saramshaha. तत्र आदत्ते इत्यस्ति किल तस्य रूपं किमस्ति आत्मनेपदे सम्यक् झट् इति आत्मनेपद्या कार्तिक महोदय संस्कृते वदामि पादं कार्तिक महोदयेन वदति महोदयात् how do you say learn patami or whatever, right? And so that is acharya. Padam acharya atra Haripriya Mahodaya asti for this subhasitam you are acharya. Then padam swadhyayam karomi. Padam Haraprasad Mahodaya, Priya Mahodaya, Hina. Bahu dhanyavad. So learning from them. And Padam Swaha Paraswaha Janami. Adhyana Janami. अस्तु इदानीं समयः अभवत् अग्रिमकक्ष्यायां पुनः अन्य सुभाषितानि पठामः प्रहेलिका अपि सन्ति प्रहेलिका अपि पठामः अस्तु धन्यवादः ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ओम शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ओम धन्यवादः महोदय। धन्यवादः।